Kembang kelapa di depan. Kembang kelapa. Di depan. Pelan, pelan aja, pelan-pelan. Pak, apa? Apa? Abang, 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 abang. Mana? Awas nih. Awas nih. Nih. Thank Rin, kakak-kakak gua ini aja dikali cakep-cakep. Jangan digoyang-goyangin. Thank